Телей пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑша виҫме, вӑл хӑш вырӑнта вараланнине пӗлме май пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта мобильлӗ лаборатори хута кайнӑ. Тимӗр утсем ӗҫе хатӗр-и? Ҫак ыйту хуравне ҫулсеренех патшалӑх техника надзорӗн ӗҫченӗсем хуравлаҫҫӗ. Ку служба йӗркеленнӗренпе 65 ҫул ҫитрӗ. Ҫамрӑк ӑру Чӑваш Ене малалла аталантаракан тӗп вӑй. Пӗлӳ карьера форумра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен политикин управленине йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсене патшалӑх тӗревӗ параҫҫӗ. Тавралӑха тӗрлӗ енлӗ тирпей-илем кӗртмелле. Паян иртнӗ черетлӗ информаци кунӗнче тӗрлӗ темӑпа калаҫрӗҫ. Нумай тӑрӑхра сӗтпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Вӑл шутра Шупашкар тӑрӑхӗнче те. Пӗрлехи информаци кунӗ ытти пуҫлӑхшӑн 8-9 сехетре пуҫланчӗ пулсан, ял хуҫалӑх министрӗшӗн Сергей Артамоновшӑн ирхине 5 сехетрен. Шупашкар тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пӗр ыйту канӑҫ памасть. Мӗншӗн сӗт хакӗ чакать? Ку муниципаллӑ округра халӑхран вӑтамран 7 тонна майлӑ сӗт пухаҫҫӗ. Вӑтам хак 17 тенкӗпе танлашать. Чӑрӑшкассинче вара литршӑн 15-16 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ялта 30 ҫын куллен сӗт парать. Вӗсен йышӗнче Ирина Яковлева та. Ирина Николаевна малтан 7-8 ӗне те тытнӑ. Халӗ вара шутне самай чакарнӑ, 3 ҫеҫ хӑварнӑ. Сӑлтавӗ – сӗт хакӗ чакни. Кунне 60-70 литр сутать вӑл. Хӗлле 25 тенкӗ. Вот ун чухне чӑнах та хуҫалӑхра тӗкӗ парать, вӑл ҫав укҫа юсамалли, тумалли, ачасене пулӑшмалли пӗтӗмпех ҫав укҫа пирӗн ватҫынсен. Вот ҫапла ӗнтӗ халь. Халь вара шутлаттарать. Если чӑнах та сӗт ҫакӑн пекех пулсассӑн, анчах каларӑм эпӗ, 70 ултӑ ӗнерен 40 ултӑ ӗне юлчӗ. Халь пӗлместпӗр-ха еще ҫуркунне миҫене. Ҫак ялӗпе. 70 ултӑ ӗне тухатчӗ касӑран. Пӗлтӗр уже 40 ултӑ ӗне юлчӗ. Ну, хӗлле сутакансем нумай пулчӗҫ. Вӑтӑр ытла анчах тухать, наверное. Пысӑк сӗт вӑхӑтӗнче кашни ҫул ҫуркунне, вот ҫиччӗмӗш ҫул, ӗҫлеп ҫиччӗмӗш ҫул, чӑнах та сӗт хакӗсем чакса каяҫҫӗ. Вӑл пулнӑ та кӑҫал чӑнах та вӑйлӑрах чакса кайрӗҫ вӗсем 20-мӗш ҫулхи пек. Хальхи пек хаксем пулнӑ 20-мӗш ҫулта. Пӗлтӗр хакларахчӗ. Но кӑҫал шел пулин те сӗт пӗрремӗшӗн покупательский спрос сӗт илекенсен шучӗ чакнӑ тепӗр. Но ҫӗршывра ытти ҫӗршывсенчен илсе килнипе те сӗт нумайраххи, ну, профицит пулса кайнӑ рынокра тепӗр ӗнтӗ. Выльӑх тытакансене патшалӑх та тӗрев парать. Пулӑшу мелӗ ҫулсерен улшӑнма та пултарать. Икӗ ҫул хушшинче пӗлтӗр виҫӗм ҫул килти хушма хуҫалӑхсене патшалӑх укҫа панӑччӗ ӗне тытнӑшӑн. Ну, пысӑк укҫа мар, но кӑшт ҫак тӑкакӗсене саплаштарма ҫитетчӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ун пек меслет ҫук. Кӑҫал ҫак пулӑшӑва илес пулсан ӗнтӗ халь халӑхпа калаҫрӑмӑр. Самозанятый пек пулса регистрироваться тума тӑрӑшмалла. Пӗлтӗр кӑна ҫулталӑк хушшинче республикӑра 50 пин ытла ҫын регистрироваться тунӑ. Вӗсенчен ӗне выльӑх тытакан 10 пин ҫын ытла. Ҫак ыйтӑва культура ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура та малалла тӑсрӗҫ. Хӑй ҫине ӗҫленӗ пек регистрациленсен уйрӑм хуҫалӑхра ӗне тытнӑшӑн пӗр пуҫшӑн 7,5 тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑнпа пӗр тонна фураж тырри илме пулать. Хӑйсем ҫине ӗҫлекенсем минераллӑ им-ҫам туянсан тӑкакӑн 30 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Техника илсен патшалӑх 40 процентне каялла парать. Ӗне туянсан виҫӗ пуҫӗшӗн нухрат илме пулать. Кашнийӗншӗн 70 пин тенкӗ. Выльӑха искусствӑлла майпа пӗтӗлентерсен хакӑн 90 процентне каялла тавӑрма май пур. Сергей Геннадьевич ял ҫыннисене малашне муниципалитетсенчи фермерсене халӑхран сӗт пухтарса, ӑна сивӗтмӗшре шӑнтсан тин сӗт заводне яртармалли мелпе усӑ курма пуҫласси ҫинчен те каласа кӑтартрӗ. Хальлӗхе Хӗрлӗ Чутайра ҫакӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхпе пур тӑрӑхра та усӑ курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Тимӗр утсем ӗҫе хатӗр-и? Ҫак ыйту хуравне ҫулсеренех патшалӑх техника надзорӗн ӗҫченӗсем хуравлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗпе вӗсем ӗнтӗ ял хуҫалӑх производствине аталанма, пысӑк кӑтартусемпе палӑрма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 65 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен пурнӑҫне вӗсем хурҫӑ утсӑр курма пултараймаҫҫӗ тейӗн. Ҫавӑнпах пӗлтерӗшлӗ уява та трактор историйӗн музейӗнче ирттерме суйласа илнӗ. Хальхи йышши тимӗр утӑн пахалӑхне республика ертӳҫи Олег Николаев та хак пачӗ. Техника шанчӑклӑ пулсан ӗҫре те ӳсӗмсем тума пулать. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗн программине те ӑнӑҫлӑ витӗм кӳме май пур. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлас тесе Чӑваш Республикин патшалӑх техника надзорӗнче туслӑ йыш тӑрӑшать. Паллах, паянхи Уяв ячӗпе пурне те саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса, малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе юратса тата хастар туса пыма сӗнетӗп. Республикӑри патшалӑх техника надзорӗн Муркаш тӑрӑхӗнчи инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Николаев 1999 ҫултанпах ҫак ӗҫре тӑрӑшать. Лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑшӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна Тав хучӗпе тата сехетпе чысларӗ. Ӗҫлесе пыратпӑр госуслугипеле. Йывӑртарах, конечно, пирӗн ялти халӑха. Чуть, но хӑнӑхса пыратпӑр. Ҫураки тапхӑрӗн пирӗн яланах техникӑна хӑрушсӑрлӑх енӗпе ҫитерсе хатӗрлемелле. Эпир хатӗрлеместпӗр, эпир тӗрӗслесе кӑларса яраканнисем. Ҫавӑнпа та пирӗн яваплӑх питӗ пысӑк вӑл. Пулнӑ и пулать те. Хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑна е ытти тимӗр-ута патшалӑх шайӗнче регистрацилемелле-и, техника тӗрӗслевне ирттермелле-и, Чӑваш Республикинчи патшалӑх техника надзорӗ ҫулталӑкне 25 000 ытла пулӑшу кӳрет. Ҫак служба ӗҫӗ Александр Ласкеева ачаранпах ҫывӑх пулнӑ. Ача чухне питӗ колхозра ӗҫленӗ чухне те техника курсассӑн хыҫҫӑн чупса ҫӳренӗ. Халь техники вон кашнинчех ларса пӑхма та пулать, тытса та пӑхма пулать. Тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулатпӑр, тӗрлӗ техникӑсемпе тӗл пулатпӑр. Хамӑр у нас пурнӑҫра, может, курманнисем те техникӑсем килеҫ халь. Инспекци ӗҫченӗсем тимӗр утсене тӗрӗсленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсем аттракционсен юсавлӑхне те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Эппин, ачасемпе ҫамрӑксен, ҫемьесен канӑвӗн хӑрушсӑрлӑхӗ те вӗсенченех килет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ака-суха ӗҫӗ мӗнпур муниципалитетра хӗрӳ пырать. Юр хулӑнӑшӗ ытти ҫулхипе танлаштарсан сахалрах пулнипе анасем хӑвӑрт типрӗҫ. Нӳрӗк тарса пытаниччен кӗске вӑхӑтра мӗнпур культурӑна ҫӗр айне чиксе ӗлкӗрмелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнче тусан тустарса вӑрлӑх сухан акаҫҫӗ. Беларуҫ, Казахстан тата ытти ҫӗршыв Чӑваш Енре Патӑрьел тӑрӑхӗнче Анат Туҫара туса илнӗ вӑрлӑх сухана хапӑлласах туянаҫҫӗ. Ҫулсерен экспорт калӑпӑшӗ пысӑкланать. Ҫапах та тӗп тӗллев малтан паха йышши вӑрлӑхпа республикӑна ҫӗршыва тивӗҫтересси теҫҫӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем. 2023 ҫул тӗлӗнмелле, пурин валли те кӗтмен ҫӗртрен ҫуркунне килсе ҫитрӗ. Уйра ҫиллӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр ӗҫ кал-кал пырать. Ял хуҫалӑх кооперативӗнче тӑрӑшакансем ӗҫе уява килнӗ пек хаваслӑ кӑмӑлпа килеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен вӗсем уйран кӗме пӗлмеҫҫӗ. Ҫывӑхне акса параҫ, хамӑр нимле ӗҫлесе курмастпӑр пурин ҫинче. Пуҫтарса илсе параҫ, удобрени сапса параҫ, химикат туса параҫ. Ҫуркунне укҫине паратпӑр та вӑрлӑхшӑн, кӗркунне живой укҫалла илетпӗр. Пӗрлешӳре хальхи йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Голланди меслечӗсем чи ӑнӑҫлӑ тесе шухӑшлать Леонид Кузнецов. Ҫӗре пӗрре тӳртер кӗртсессӗн ӑна кӑларма питӗ кансӗр, питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эпир сухан ҫывӑх хыҫҫӑн ҫӗрулми хыҫҫӑн пирӗн купӑста, купӑстапа чӗкӗнтӗр хыҫҫӑн пирӗн пӗр ҫул канса илет, е эпир унта симӗс курӑк валли акса хуратпӑр вӑрлӑх, вара ҫак удобренине ӳстеретпӗр кирлӗ чухлӗнче. Ҫак вара ҫакна тураса каяллах ҫак ҫӗрӗшне чиксе хуратпӑр. Вара ҫак органический удобрение пулать тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавна пирӗн тӗллевсем интенсивный технологи тесе калас вырӑсла. Пирӗн пысӑк мар ҫӗр лаптӑксем ҫинче пысӑк тухӑҫ туса илсе паянхи кун пысӑк тухӑҫ вӑл мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Пысӑк тухӑҫ вӑл хӑйӗн хакне сахаллатнине пӗлтерет. Хӑйӗн хакӗ сахалтарах пулчӗ икки, вара туса илнӗ продукцине эпир ытти хуҫалӑхсемпе конкуренцинче. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе туяннӑ тимӗр утсем хӑватлӑ, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май пур. Пирӗн автопилотпа ӗҫлекен техника иккӗ-тенкӗ, ӗнер теприне установить туса карӗҫ, пӗр кунта халӗ ҫевок акса ҫӳрекенни, хирте удобрени сапать. Ҫевок валли ҫӗр обрабатывать туса пырап ӗнтӗ, ҫӗре измельчать туса ватса ҫемҫетсе, кӑпкалатса пырап. Ман хыҫҫӑн акса пыраҫ. Йӗрсем тӳп-тӳрӗ пӗр тикӗс пулса пыраҫҫӗ. Кармен, Штутгарт, Ризен, Хура принц тата ытти сорт пысӑк пахалӑхлӑ лаборатори тӗрӗслевне тухнӑ. Ҫу уйӑхӗ пуҫланиччен Анат Туҫасем ака-суха ӗҫне пӗтерме тӗллев лартнӑ. Химпром пӗрлешӳ сывлӑш анализӗн мобильлӗ лабораторине хута ячӗ. Шупашкар хула агломерацийӗн сывлӑш тасалӑхне тишкермелли питӗ кирлӗ хатӗр ку. Унӑн ҫӗнӗлӗхне, хӑйне евӗрлӗхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлме тӑрӑшрӗ. Хальхи йышши хӑватлӑ техникӑпа пуҫтарса хатӗрленӗ мобильлӗ лаборатори хула тулашне кунне 3-4 хут тӗрӗслев пункчӗсем патне тухса ҫӳрет. Лаборантсемпе водитель тӗрӗслеве тухаҫҫӗ, шывпа сывлӑша суйласа илеҫҫӗ, ятарласа тишкерме пухаҫҫӗ. Пирӗн химпром машин новый илнӗ. Эпир ку машинпа атмосферный воздух отбирать тӑватпӑр. Пирӗн кунта новый приборсем пур. Ҫак мобильный машинпа эпир хӑвӑрт анализсем тӑватпӑр. Химпром пӗрлешӳ ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак мобильлӗ лабораторипе усӑ курса республикӑри хуласемпе округсенчи сывлӑш виҫине виҫме, атмосфера сывлӑшне хӑш вырӑнта вараланине пӗлме май пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленность зонинче предприятисем нумай пулнӑран ҫак оборудовани ӗҫӗ питӗ усӑллӑ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулта химипе интересленекенсем валли ятарлӑ классем уҫма палӑртнӑ. Ачасемпе уҫӑ уроксем ирттерме, вӗсене хими анализӗн лаборанчӗн ӗҫне кӑтартма, мобильлӗ лаборатори ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӗнӗ партисен ӗҫ-хӗлне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче мӗнле ҫутатаҫҫӗ? Ҫакна тишкерме, хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ ҫавра сӗтел йӗркелерӗ. Унта теле, радио, хаҫат-журнал ертӳҫисем, парти пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурне те пӗр пек вӑхӑт параҫҫӗ. Кунсерен тухакан хыпарсен кӑларӑмӗнче е программӑсенче политика партийӗн пайташӗсен ӗҫ-хӗлне курма пулать. Йӗркене пӑсман, саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫленӗ. Ҫапла палӑртрӗ тӗп суйлав комиссийӗн секретарӗ Олег Ефимов патшалӑхӑн республикӑри телерадиокӑларӑмӗсенче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӗнӗ партисен ӗҫ-хӗлне мӗнле шайра ҫутатнине тишкерсе. Саккунпа ку ӗҫе Чӑваш Ен наци телевидени тата Чӑваш наци радио пурнӑҫлать. Вӗсем партисем пирки каласа кӑтартнӑ вӑхӑта ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Телерадиокӑларӑмсенче уйӑхсерен кама хӑш вӑхӑтра тата мӗн чухлӗ минут уйӑрнине тӗп суйлав комиссийӗнче йӗркеленӗ ӗҫлӗ ушкӑн тӗпчесе тӑрать. Парти ертӳҫисем тата пайташӗсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине, вӑхӑт уйӑрнӑ чухне никама та кӳрентерменнине палӑртрӗҫ. Пухӑннисем партисен ӗҫ-хӗлне ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те кӑтартмалли пирки калаҫрӗҫ. Хаҫат-журналсенче вӑл е ку парти пайташӗ ҫинчен каласа кӑтартакан рубрикӑсем тума май пурри ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Пӗрле канашласа ӗҫлемелле. Ҫапла пулсан чӑрмавсем пулсан та ҫийӗнчех пӗтерме пулать. Ҫапла каласа кун пек тӗл пулусене час-час ирттерме палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Кӑҫал республикӑри 313 кану учрежденийӗ 43 пин ачана йышӑнма палӑртать. Чӑрмавсем пулмалла мар. Хӑрушсӑрлӑх кунта тӗп вырӑнта пулмалла. Кун пирки Чӑваш Енри террора хирӗҫ кӗрешекен комиссийӗн тата оперативлӑ штабӑн пӗрле ирттернӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Лагерьсем ачасене йышӑниччен вӗсене тӗплӗн тӗрӗслемелле. Кану учрежденийӗсенчи йӗркесем саккунпа килӗшӳллӗн пулмалла. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме ҫителӗксӗр пулсан вӗсене хушмалла терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Инкек сиксе тухсан мӗнле тытмаллине лагерьте ӗҫлекенсене тата унта канакансене ӑнлантармалла. Вӑл шута террор хӑрушлӑхӗ те кӗрет. Ачасене лагерьсенче уйрӑм хурал пӗрлешӳсем сыхлаҫҫӗ. Вӗсене тишкернӗ. Пурте тенӗ пекех хӑрушсӑрлӑх паспортне илнӗ. Ҫамрӑк ӑру Чӑваш Ене малалла аталантаракан тӗп вӑй. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫӑн пуян ӑс-хакӑлӗ тӑван тавралӑх ырӑлӑхне пысӑк витӗм кӳме пултарать. Ҫакӑн валли ҫамрӑксене кирлӗ майсем йӗркелесе памалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Пӗлӳ карьера» форумра. Регионта ҫамрӑксен политикин тытӑмне улшӑнусем кӗртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн ҫӗнӗ статус пулӗ. Ҫамрӑксен политики халиччен вӗрентӳ министерствин тытӑмӗнче шутланса тӑнӑ. Анчах та унӑн ӗҫне тивӗҫлӗ йӗркелесе пыманни яш-кӗрӗмӗн чӑн ыйтӑвне, кӑсӑкланӑвне мала кӑларма чӑрмантарнӑ. Ҫакна шута илсе форумра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен политикин управленине йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Кун ҫинчен регион ертӳҫи Олег Николаев каларӗ. Тӗл пулура вӑл студентсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗ. Анна Михайлова Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн юлашки курсӗнче вӗренет. Малашлӑхра вӑл хӑйӗн ӗҫне пуҫарасшӑн. Ман ыйту ҫине Олег Алексеевич хурав пачӗ. Вӑл мана мой бизнеса кайса килме сӗнчӗ. Вӗсем мана кондитер ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ бизнесра пулӑшма пултараҫҫӗ. Халӗ эпӗ унта кайса килме шутлатӑп. Кӑҫал Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме те палӑртаҫҫӗ. Унта мероприятисен пуххине те, тӗллевлӗ кӑтартусен йӗркине те курма пулӗ. Вӑл ҫамрӑксемшӗн ҫул картти евӗрех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫулсерен «Релаф Экспо» курава хутшӑнать. Аслӑ шкул республикӑри промышленность министерствипе тата «Энерджинет» пӗрлешӳ виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Университет кӑҫал инженерсен аслӑ шкулӗ проект пурнӑҫа кӗртме пуҫлать. Ку электроэнергетика тытӑмне ҫӗнӗ инженерсемпе пуянлатма пулӑшӗ. Хальхи технологисемпе туслӑ инженерсем цифра лапамӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Физика, математика, информатика енӗпе илнӗ пӗлӗвне анлӑлатаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫумӗнче йӗркеленекен инженерин аслӑ шкулӗ вӗрентӳри ҫӗнӗ меслетсене анлӑ усӑ курма тӗллев лартнӑ. «Энерджинет» пӗрлешӗвӗн ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Олег Гринько инженерсен софт-технологисемпе тата ытти программӑпа тачӑ ҫыхӑнура пулмалли пирки каларӗ. Вӗсен ҫав тытӑма хӑйсен кӗрсе кайса ертсе пымалла. Студентсен информаци тытӑмӗнче анлӑ тавра курӑмлӑ пулмалла тесе палӑртрӗ Олег Гринько. Экономикӑна аталантарма ҫӗнӗ кадрсем, ҫӗнӗлле шухӑшлакан ҫынсем кирлӗ. Шӑпах ҫак тытӑм валли инженерсем кирлӗ те ӗнтӗ. Электроэнергетика, наноэлектроника, информатика тата машиностроени енӗпе аслӑ пӗлӳллӗ пулас кӑмӑллисене пуҫтарать те ӗнтӗ ҫак шкул. Студентсен лекцисемпе экзаменсем ҫук. Инженерин аслӑ шкулӗнчен вӗренсе тухакан мультидисциплинарлӑ компетенци хутне илме пултарать. Пӗрремӗш курсранах ку енӗпе ӑс пухакан ҫамрӑксем ушкӑнсене пӗрлешсе проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров «Энерджинет» пӗрлешӳпе пӗрле пысӑк ҫак проекта хутшӑнса ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесшӗн. Чи лайӑх практикӑсем инженерсен компетенцийӗсем ҫинчен «Релаф Экспо» форумра йӗркеленӗ конференцире малалла сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинчи васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗ талӑкне 2000 шӑнкӑрав йышӑнать. Гиппократа тупа тунисем палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтлӑ ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансене хӑвӑртрах тата вӑхӑтра пулӑшупа тивӗҫтерме тимӗр ут юсавлӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн 254 машини шутланать. Регионта 102 шур халатлисен ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 33-шӗ Шупашкар хулинче, ыттисем муниципаллӑ округсенче. Вӗсем кашни кунах республикӑра пурӑнакансене пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫак отдела пӗтӗм республикипех поступать тӑваҫҫӗ звоноксем. Операторсем принимать тунӑ хыҫҫӑн адрес кам патне каймаллине бригадӑсем, васкавлӑ пулӑшу бригадисем каяҫҫӗ ҫав адреса, ӑҫта оформлять тунӑ. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта пирӗн отделта врачсем пур, пур еще фельдшерсем, хӑшӗсем контролировать туса тӑраҫҫӗ. Бригадӑсем мӗнле хӑвӑрт тухса кайнине, мӗнле хӑвӑрт ҫитнине адреса. Палӑртнӑ вырӑна хӑвӑрт ҫитме нимӗн те чӑрмантармалла мар. Машинӑсем ҫӗнӗ, шалта хӑтлӑ. Ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама вӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтернӗ. Тимӗр утсем вансан та васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн кашни бригадин саппас машина пур. Эппин, шурӑ халатлисем палӑртнӑ вырӑна ҫитсе ҫынна пулӑшӗҫ. Ҫӗмрӗлнӗ машинӑна та кӗске вӑхӑтрах сыватса кӑларӗҫ. Вӗсене юсама саппас пайсем ҫителӗклӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗсен паркӗ тӑтӑшах ҫӗнелсе тӑрать. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче республикӑна 12 вӗр-ҫӗнӗ машина килнӗ. Вӗсене пӗчӗк хуласенче тата ялсенче усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал тата 4 ҫӗнӗ тимӗр утпа пуянланнӑ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗсен автопаркӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Игорь Зверев. Аслӑ ӑрури ҫынсем тимлӗхре. Вӗсем патне шур халатлисем киле пырсах ҫӳреҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем ват ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, диспансеризаци ирттереҫҫӗ. Зоя Никоноровна, эсир мӗнле пурӑнатӑр? Эп лайӑх пурӑнап-ха. Ним те ыратмасть. Урисем шыҫмаҫҫӗ? Ура шыҫмасть. Анжелика Валерьевна Дмитриевсем патне тӑтӑшах килсе ҫӳрет, сумлӑ ватӑсен сывлӑхӗпе кӑсӑкланать. Час-часах килеҫҫӗ врачсем. Килнипе чунсем спокойно ман. Ним те ыратмасть ман, пуҫ ыратмасть, чӗре ыратмасть. Вот чӗре сикет вӑл. Вӑл темшӗн ҫав операци тунӑ хыҫҫӑн чӗре сикет. Врачсем килнипе довольна. Иккӗн те эп те, вӑл та. Уже вӗсем килсен ман веҫ ыратнисем иртсе каяҫҫӗ. Юн пусӑмне виҫеҫҫӗ, ӳт температурине тишкереҫҫӗ, анализсем илеҫҫӗ тата ытти те. Тухтӑр патне каймалла пулсан пӗрле каяҫҫӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстересси демографи наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ. Ӑна Чӑваш Енре туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Борис Андреев. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкартан волонтерсен ушкӑнӗ пуҫтарнӑ гуманитари пулӑшӑвӗпе салтаксем патне йывӑр тиевлӗ машина тухса кайрӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ муниципалитетсенче пурӑнакан вуншар ял хуҫалӑх ертӳҫисем тата республикӑра пурӑнакан ҫынсем тулли прицеп ҫӗрулми, вун-вун килограмшар апат-ҫимӗҫ пухса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем патне ӑсатнӑ. Сӑваплӑ ӗҫе кам продукципе, кам укҫа-тенкӗпе пулӑшма хутшӑннӑ. Гуманитари пулӑшӑвне пухма йӗркелекенӗ Шупашкарти Иоанн Кронштадтский храмӗ тата Николай атте пулчӗҫ. Вӑл водительсене вӑрӑм ҫула пиллерӗ. Тӗрӗс-тӗкел каялла ҫаврӑнса ҫитме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.